tetap semangat. Anak-anak, hari ini kita belajar tentang gejala alam. Halo, selamat pagi anak-anak semua. Sudah siap untuk belajar? Oke, bagus kalau sudah siap. Sudah mandi ya? Ya, hebat sudah mandi. Sudah sikat gigi juga? Oke, bagus. Berarti anak-anak sudah siap untuk belajar, sudah menjaga kebersihan tubuh. Anak-anak, hari ini kegiatan kita ada dua. Yang pertama, bercerita tentang film Siaga Gunung Meletus. Lalu yang kedua, kita akan bermain membuat tulisan atau huruf menggunakan batang korek api, atau tusuk gigi, atau bisa juga menggunakan pensil warna. Tujuan kegiatan kita hari ini ada 3. Yang pertama, melalui kegiatan anak-anak dapat mengembangkan sikap disiplin dan mandiri. Yang kedua, melalui kegiatan bercerita, anak-anak dapat mengembangkan kemampuan berbahasa. Yang ketiga, melalui kegiatan membuat huruf atau tulisan, anak-anak dapat mengenal keaksaraan awal. Untuk memulai kegiatan kita hari ini, kita awali dengan berdoa ya. Semua tangannya dilipat, matanya ditutup. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Sekarang kita ucapkan komitmen kelas bersama-sama ya. Komitmen kelas. Tertib, tenang, rapi, sopan, jujur. Oke. Jadi anak-anak saat ini masih belajar di rumah, tapi tetap diingat ya, ketika belajar ada komitmen. Yang pertama tertib, ketika belajar anak-anak duduk ya. Yang kedua tenang, anak-anak mendengarkan video dari Bunda. Yang ketiga rapi, anak-anak tetap menggunakan seragam sekolah. Hari ini hari Selasa, jadi jadwalnya adalah kemeja kuning. Untuk yang perempuan memakai rok biru dan yang anak laki-laki memakai celana biru. Yang keempat sopan kepada mama atau papa yang mendampingi anak-anak. Dan yang kelima jujur. Anak-anak, hari ini kita masih belajar tentang macam-macam bencana alam. Kemarin kita sudah mengenal macam-macam bencana alam ya. Nah, supaya anak-anak tetap ingat, Bunda akan mengulangnya kembali. Coba anak-anak lihat di gambar. Anak-anak masih ingat ini namanya bencana alam apa? Nah, ini ada gunung. Ya, ini adalah gunung meletus. Ayo ulangi, gunung meletus. Coba anak-anak lihat di gambar. Anak-anak masih ingat ini namanya bencana alam apa? Kalau yang tanahnya jatuh ke bawah, ini disebut apa? Ya, ini tanah longsor. Betul sekali. Ayo ulangi, tanah longsor. Coba anak-anak lihat di gambar. Kalau bencana alam yang ini namanya apa? Ya, ini adalah banjir. Ayo ulangi, banjir. Nah, banjir dikarenakan hujan deras yang terus-menerus menyebabkan selokan atau got di sini airnya penuh, tidak bisa menampung air lagi. Nah, terjadilah banjir. Nah, anak-anak coba lihat di gambar. Masih ingat ini namanya bencana alam apa? Ini yang terjadi di pantai atau lautan. Ya, ini adalah tsunami. Betul sekali. Ayo ulangi, tsunami. Nah, tsunami ini karena gelombang air yang sangat tinggi. Lalu coba anak-anak lihat di gambar. Ini namanya bencana alam apa ya? Nah, kalau seperti ini terjadi karena tanahnya ini bergetar. Nah, menyebabkan seperti ada goyangan. Lalu menyebabkan rumah-rumah hancur, rubuh, jalan-jalan pun retak. Ini disebut apa anak-anak? Ya, ini adalah gempa bumi. Ayo ulangi, gempa bumi. Coba anak-anak perhatikan ini bencana alam apa ya? Ini terjadi pada musim kemarau karena kekeringan. Ya, ini adalah kebakaran hutan. Ayo ulangi, kebakaran hutan. Tugas anak-anak yang pertama yaitu melihat film tentang Siaga Gunung Meletus. Lalu yang kedua, nanti anak-anak bisa menceritakan kembali ya film yang sudah anak-anak lihat. Misalnya, tadi ada film tentang gunung meletus. Lalu apa yang harus kita lakukan kalau gunung meletus? Ya, yang harus kita lakukan yaitu kita harus mengungsi. Nah, mengungsi pindah ke tempat yang jauh dari gunung, lalu membawa makanan ringan atau obat-obatan. Nah, seperti itu nanti anak-anak bisa menceritakannya kembali ya. Gunung api ini bisa meletus kapan saja, teman-teman. Mereka harus segera diperingatkan. Baik, aku akan segera ke sana.
Siap-siap, gunung akan meletus. Tindakan yang tepat. Segera beritahu warga apabila gunung api di sekitarmu mulai mengeluarkan banyak asap dan suara gemuruh. Bapak, ayo ikut naik. Oh, iya, baiklah. Ayo, mari semuanya berkumpul di dekat perbatasan desa. Itu jauh dari gunung. Baca peta evakuasi kalian masing-masing. Ayo. Betul sekali. Cari tempat yang aman untuk mengungsi, lalu sosialisasikan peta evakuasinya supaya warga bisa langsung tahu harus kemana. Bawa barang-barang yang penting saja, terutama bahan makanan, minuman, serta obat-obatan. Yang memiliki kendaraan, mohon untuk membantu mengungsikan penduduk terutama anak-anak, orang lanjut usia, serta orang cacat. Kenakan masker atau kain untuk menutup mulut dan hidung. Dan kenakan juga pakaian yang melindungi tubuh. Ya, Pak. Ya, gunung apinya terus-menerus mengeluarkan asap hitam dan suara bergemuruh ini. Nah, kami sudah mengungsi ke dekat perbatasan desa. Baik. Oh, baik, Pak. Baik, terima kasih. Bapak-bapak, ibu-ibu, bagaimana? Apa sanak keluarga Bapak Ibu sudah di sini semua? Syukurlah. Apa Bapak Ibu membawa family kit yang berisi bahan makanan dan obat-obatan? Bawa. Ya, tidak sempat. Baiklah, jangan khawatir ibu-ibu. Pak Joni sudah menelpon tim BPBD dan warga desa tetangga untuk meminta bantuan makanan. Untuk kedepannya, Bapak Ibu selalu siapkan family kit. Ini penting sekali. Apa itu family kit? Boleh pinjam, Pak? Iya, Dek. Nah, family kit itu seperti ini Bapak Ibu. Satu tas yang berisi makanan kering, minuman, serta obat-obatan untuk keadaan darurat. Pastikan cukup untuk 2-3 hari dan taruh di dekat pintu supaya bisa segera dibawa. Selalu sediakan setiap saat karena kita tidak pernah tahu kapan bencana itu terjadi. Ya, itulah yang tadi saya mau sampaikan Bapak Ibu. Bahwa tanpa kerjasama yang baik dari Bapak Ibu semua, mungkin banyak dari kita yang masih di desa ketika gunung ini meletus. Jadi semua ini berkat kesigapan Bapak Ibu sendiri. Sekarang saya akan membagikan buku panduan antisipasi gunung meletus. Di situ ada semua informasi, seperti cara perawatan dan lain-lain. Mohon Tugas anak-anak yang kedua yaitu anak-anak bermain membuat tulisan atau huruf dengan batang korek api atau tusuk gigi. Anak-anak hari ini Bunda Manda akan mengajari caranya bermain membentuk huruf dari tusuk gigi atau stick es krim atau bisa juga menggunakan pensil. Nah, anak-anak, yuk kita buat ya. Kita bermain huruf. Di sini Bunda mencontohkannya memakai tusuk gigi. Nanti kalau anak-anak tidak ada tusuk gigi tidak apa-apa, boleh juga memakai korek api atau apapun yang ada di rumah ya. Misalnya nih Bunda mau buat huruf B. Buat huruf B. Nah, seperti ini. Nih, B. Lagi, misalnya mau membuat huruf F. Nah, seperti ini. Ya, lagi misalnya mau membuat huruf H. Nah, ini huruf H. Lagi misalnya anak-anak mau membuat huruf C. Nah, lagi misalnya mau membuat huruf P. Seperti ini. Nanti anak-anak boleh bebas membuat hurufnya ya. Seperti ini anak-anak. Contohnya, semangat. Jadi itu saja ya anak-anak kegiatan kita hari ini. Semangat ya belajarnya, pasti bisa. Anak-anak, sekarang kita merefleksi. Ayo disiapkan nomor refleksi dan stikernya. Bagaimana perasaanmu hari ini? Apakah hari ini kamu bisa merapikan peralatan yang sudah digunakan? Apakah hari ini kamu bisa bercerita tentang gunung meletus dan membuat huruf dari tusuk gigi atau stick es krim atau pensil warna? Kalau anak-anak bisa dan hari ini senang, anak-anak bisa menempelkan stiker yang tersenyum.
kalau anak-anak bisa dan hari ini senang, anak-anak bisa menempelkan stiker yang tersenyum. Sekarang kita akhiri kegiatan kita hari ini dengan berdoa ya. Semua tangannya dilipat, matanya ditutup. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih anak-anak. Dadah.